Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya aññí fottí uggúa social media soladde báiyaindóre, hóbor hoódde báiyaindóre hotágan zanai dibollá saáir. Foóila cúrur mazé agottú uggúa hádisor mazé faiyí dé, ze honóggua manúice ze honókiyálloi cákkot óiye, dola óiye, sálamor agottú honó hotá nohoiyó, zodi kiyé sálamor agottú honó hotá hoódde óile, hoóde sálam, yárbaade sálam diyé dé óile, é maincór sálam íbar juaf nodiyó yían hoiyé. Tóile aññí aziya foóila cúrur mazé onorár muúntu uggúa becá-becí kimoti Allar rastar mazé ek rait faára gorár kimotor hotágan hoibólla bóliyoré saáir. Aziya házar házar lokkó lokkó manúic aziya Allar rastar mazé faára gorá forer hoódde hotáganoré nobuzíyoré aziya aññí edde one hondillat forigígoi. Aziya éndilla ekkán kimoti hotá fúnibollá bóliyoré zará néki Arkánor mazé asé dé báiyain ókkolólla bóliyoré fikír edde zikír gorár mazé, dua gorár mazé asó, é báiyain ókkol, onorá e hotáttu maárum ói nozaiyó. E hotágan nofúniyoré e hotáttu maárum ói nozaiyógoi. Saái tóile cúru gorí, bismilláhir rohmánir rohím. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: حرث ليلة في سبيل الله تعالى أفضل من 1000 ليلة يقام ليلها ويصام نهارها. Bismilláhir rohmánir rohím. Hózorote Usmán ibni Affán rodiyalláhu anhuye ruwaiyet goijjé, ami Rosúlullah sallalláhu aláihi wasallamke, aññí Rosúlullah sallalláhu aláihi wasallame e ercad korte hoiyé cúnesi. Endilla yián ercad goijjé dé fúnniya, ze ziyán néki Allah taalar rastai, Allah taalar rastar mazé ek rattiri fahára dewa, éiruf Allah taalar rastar mazé ek rait faára diya, éndilla hoóde 1000 rattiri séye, éndilla hoóde 1000 raitottú aró uttom, zaháte zeilla néki hoóde ratbór dariya, raite raitbór tíyai tákiyoré Allah taalar ebadot koriya hoó, fura raitbór tíyai tákiyoré ebadot goré dé, ebong dine ruza raká hoó, dinor mazé ruza raká hoó, édun ebadot goilleyó Allar rastar mazé ek rait faára goijjé dé 1000 raitottú aró beétor, en hoór. Tóile aziya Arkán Ruháingga Salvation Army tuleré zedún néki Arkánor mazé ham gorédde asé, fottí ekzonor añára zodi ki ek rait faára háçi faillé ódduwa hoóilla kimoti óibo, ar ek rait faára háçar kimot zodi héddur ódde óile, dui rait táile hoddúr óibo, tin rait táile hoddúr óibo, ek cátta táile hoddúr óibo. Tóile añára súaf e súaf, súaf e súaf, súaf e súaf, 1000 rait Allar ebadot goríyoré tíyai táki tákiyoré zodi ki ruza, dinor mazé ruza rakí baade zodi ki éilla gorí faára rakí dóile, soman no dóile, mere muhtaram buzurgó dustó, añáráttu hondilla goríyoré hoóilla cúzuk ókkol arai di felir. Hózorote Usmán ibne Affán rodiyalláhu anhu bolen, ami Rosúlullah sallalláhu aláihi wasallamke ei ercad korte cúniyesi ze Allah taalar rastai ek rattiri fahára dewa, éiruf 1000 rattiri séye uttom, zaháte ratbór dariya Allah taalar ebadot kora hoó ebong dine ruza raká hoó. Añára endilla endilla hotá ókkol iín añárár baf báiyaindóre, bái beradar ókkolóre, egana guccí ókkolóre zodi hé ziníccán zanai didde óile, Allaye añárár hodún éilla añár e hotáganóttu aññí ekkán faidde óile, ze cíyar goré íbaye ekkán faidde óile, íbaye cíyar gorédde óile, ubáye hodún, éilla faite faite hodún manúic ókkole faibó. Añára bura ham nogorí, bála ham goríbollá bóliyoré endilla bála bála hotá ókkol cíyar gorí dibollá Allah beggúnore toufik nosíb formok. Amin ya rabbul alamin. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.